Hana sapeue na, deuk nyang uroe-uroe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah awak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jijeuet ureuëng meusti na rumoh, pat nyan payah na hak nyan, meusti jamin lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe.